মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন। Saino pai rinai. Chwng uananani kwrwi puila kok. BJP tini sao, আমরা 60-এর মধ্যে 60টা সিট জিতবো। Nogo khedasor rok tep sana ko. Santona Chakma tabuk montri. Norok ma sanai. Santona Chakma phaikai vision document o tamo saka ma swngnai hai. Tiprasarokno gore gore paniyo jol rinani, paniyo jol khikrok sunamda twi lima kama borok. Nwngjaknai twi to kok kwrwi, mineral water bo pai nwng mano. Khikrok sunam bagwi twi lima kha BJP sorkar. ঘরে ঘরে আমরা তিপ্রাসার পানীয় জলের ব্যবস্থা করব। Norok no kokno ma swngnai. BJP hai party hawa o uri phaikha hai se. Ar hawa o muri thangnai. Chwng Tipra Motha survey khlai sao, আমরা ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে বলছি, Tipra Motha 60টা o minimum 34 থেকে 38টা সিট দখল khai সরকার আমরা গঠন করব। BJP babu rokno chwng challenge janogwi sao. Potrika o swio, Animesh babu কেমনে কয় 38টা সিট জিতবো? 20টা সিটের কথা বাদ দেন, 20টা সিট ni kok kok thangnai hai se. Panisagar hai seat o tini 10,000 শুধু Reang voters no tongo hai. Debbarma, Chakma bad ridi, Jamatia, Tripura bad ridi, Sapcha Reang hai se. Bru. Achai khai moso, Rio khe tam sa borok, tosilam thamso. Thamso pengno chawi, phung aising sini tongtwi chop chop khlainai Reang sini se 10,000 ni kwbang tongnai. Thansa khlai jodi vote rwkhai, Panisagar te wansa jiniya, Tipra jininai Panisagar hai se. Ahai khlai Tripura rajyo o chini mokolo hatlwi sarwi wansarok sob somoi MLA montri wngkha. এইবার আমরা বলছি, আর আমাদের চোখে ধুলা দিয়ে আপনারা নেতা মন্ত্রী হতে পারবেন না। Eka Tiprasa taklai 34ta seat dokhol khai sorkar chwng swnamnai. Kintu tam nangnani bagwi thansa nangnai, thansa. Ano Suborna kisa meeting khaina twlangwi Chakma chwngno bai kok sario hai se. Sob thansa hoite hibo, eba thansano chamani manwi hai jagwi amra sob thansa khaibo hwnsai hobo. Are ang ma saka thansa le ekota se, unity se. Eta khaibar jinis na, kintu eta khainai. Thansa mane thanha, chwng thansa ma tongnai. O thansa kwrwini bagwi jugi jug oro CPM thogo kahai khe. Santona Chakma chini Hojagiri mwsamung oro thang kahai se, borok Khedachoran na. Bo se ang pandani chairman tongmani hai se, kintu Santona Chakma phaiya hai se. Bo Tiprasano se hamjakna rwngya kho. Boni unnoti tubunai BJP neta rokno chwng sao, Biplab Deb Narendra Modi no sao, পেচার থলের মানুষ আর সান্ত্বনা চায় না। পেচার থলের মানুষ Greater Tipraland চায়। Chwng Greater Tipraland se nango hai se. Chwng kok sao, Khedachora simi saya. Delhi o bo norok nuk khna hai de. Delhi o chwng Tipra Motha thangwi jokhon saka, Modi ji sirf humko Greater Tipraland chahiye. Modi 18 tarik Astabol moidano phaikha hai. Modi ni jonosabha borok kwrwi, 20,000 chair borok nahargraka puila. Chini bisingo o khela sora bo tongo. 1.5 mas, 2 mas wak bahan machaya hwnkhe sao. 2 kg wak bahan ano song rwkha ang saichung chanai. Manya abo chai maya. Abo machaya ni bagwi chana muchungma bagwi se sao. 2 kg wak bahan song rwdi, 10 tukra, 15 tukra chai. Ni nai se. Tei manliya hai se. Omo hai Narendra Modi phainani bagwi 20,000 chair nahaka BJP rok. Duita jora nasingkha borok phailiya. 10,000 chair matni phatar ma rohor khai. Camera chaknai rokno muti khai saka camera bondo koro. Camera yang tar 10,000 chair mati khlainai. Borok kwrwi. Tami borok kwrwi sanai borok. Karon thansa Tiprasa rok Greater Tipraland ni bagwi bubagra bai se tongo, Modi bai ya hai se. 10,000 chair ma norkha. Tarpore Modi phainani bagwi 13 prokar mwsamung, Agartala airport ni simi Astabol jora. Riyang mwsajak, Debbarma mwsajak, Koloi mwsajak, Darlong mwsajak, mwsama bai borok phailiya. Modi jokhon kok saka norok khwnadi, Modi sao, "मैदान में जितना लोग है, math bisingo joto borok tongo, उससे 10 गुना आदमी मैदान के बाहर है।" Ang bo naikha bini abo. Ang hwnkha, math bisingo tongwi Modi bahai khe math ni phatarni borok nuhurkha. Bini mokolni mwtairokni Jisuni mokol de bini abo. Ha? Math ni phatar borok porjonto nukha. Modi khai bo sio. Tripurani borok simi bini boktita naiya. Sara biswoni borokno Modini boktita nai tongo, nijeni man somman bachirinani bagwi thokogwi 10 guna borok matni phataro tongo hwnwi thokogwi kuno rokom ma thangai. और हम मोदी जी को बोलेंगे, nirbachon o nwng kok bai khe thokok maliya, Tiprasa Greater Tipraland ni bagwi no vote nai khe keboni bagwi vote rwya khai. Abo khe Modi jokhon chair khali nuklangkha, Bubagra thang dak phone phaikha. Tripura o jodi Tipra Motha no maya khai BJP pai thangsinai sa Modi buji khai. Airport o jokhon Modi thangkha bini BJP neta rok kutukha. क्यों जनजाति लोग नहीं आया आज मैदान में? Tangwi phaiya nini Tipra rok tini matho BJP ni Jonojati Morcha neta rok mwkhang kohom khe saka Greater Tipraland के लिए नहीं आया। Ei, orono thansano rang bai paimaya, 22 koti rang khoroch khaikha Modini jonosabhani bagwi, kintu Tiprasa thansa tongmani bagwi tini Modi swngnani baidho wngkha, jonojati tangwi phailiya. Mono chini thansa, o thansa o bwchaui chwng agami 2 mas tongkhai Greater Tipraland Tripura phai sokpainai takhuk. Bini bagwi nok mannani, tok mannani, tok bo tamo hin tosina, tao. Ar tao mani, tao mani dam khainai, hasi kwrwi kha hai se. Riyang ni kuno dam kwrwi kha hai se. Mizoram bo nok sogwi riphirik rohorjago hai se. Ang belai thanglaimani, o Damsora bai Khedasora kwcharni je rehabilitation camp, displaced family rokni khakchang, a jaga phai berai naibaimani, halap rao se nok se kekhe kai tangjak hai se. Aro bahai khe thulainai borok, bahai khe bwchalai tongsinai, wa bai sulai de mai chalai sinai hai jano mai ridi hinwi hai se. Chini borokno chini hao no satogwi tongo, tamoni bagwi chini hao chini sason kwrwi kha hai se. O sason no tubnani bagwi se chwng Greater Tipraland ni kok sao. Tabuk Modi ni office theke Bubagrani thani phone phaikha, BJP no jodi rokha khaina hwnkhe Tipra Motha ko saath mein chahiye. Ar Bubagra bo sakha, Tipra Motha ko agar saath mein chahiye to Greater Tipraland de dijiye. Greater Tipraland sara. Tarpore bo wanjwi neta rok sai tongo, side side jitbo. O swkango chini Delhi Jantar Mantar o dhorna nungma pore khai 60ta seat ni waisa bai phai kusugo bwthang bai asa 36ta. BJP ni Pradesh President Rajiv bo sangbadik sommelon khai sao, 60er moddhe ontoto 60ta jitlo, 36ta ni amra itachi. Chwng BJP neta rok sao, 36 to dure thak, thansa Tiprasa no jodi taklai, Greater Tipraland rwi chini khakchangma rimaya hwnkhe, BJP 36 o choi pa jitiya taklai se, sat din thani ni. Bini bagwi Khelacherani, chini takhuk tei bukhuk song. Nokni kok, sorokni kok, nwngjaknai twini kok, 40,000 backlog bekar chini. ADC haphango chwng phaimani pore chini thani rang kwrwi di kwrwi wngmano. 100 jon teacher, ARDD officer, clerical chakri chwng ja mantwi chwng ri tongbai. Nini hojagiri ni chuti chwng rwkha, tring ni chuti chwng rwkha, sambumani mwtai khaimani din di chuti porjonto Tipra Mothani haphang phai chwng ghosona khai mankha. 39 bochor romwi ADC bui jotono chalok khai de, kintu sombruma ba nini hojagiri no kebo dui puisa patta riliya. Amo khlai age hojagiri ni chini takhuk Boboranjan bo tebo sio PTG doptor chini Riyang takhuk ni bukhuk songni bagwi 28 koti, 38 koti rang phai bochoro. Tamo khlai o naiko naiko de madu naiko. Mwsalaiwi netarok picnic chawi thokogwi rang tlangwi thangpaio. Riyangni mungsa wngdi hai de. Thangwi naidi Riyang rok tamo khai tong. Atharomurani Riyang no naidi. Bormurani Riyang no naidi. Longtrai Valley o Riyang rok tamo khai tong. Jampui Hills o Riyang rok tamo khai tong. Nwng bai tei thokokjakno chwng kwrwi. Bini bagwi CPM khainai, BJP khainai Riyang neta haiya. Bubagra hai leader, Tipra Mothani leader, Greater Tipraland sanai leader se chwng nangjago. Bini bagwi Boboranjan song chwng ma sao. Riyang no thokokna bagwi Riyang ni bising leader wngwi ta achaidi. Samung tangnani bagwi se chwng leader mangnai hai. Tangwi ang Khelacherani Riyang rok mai mase ma tongnai. Tangwi ani Khelani borok rok tini chikitsa ni obabe bohok torwi okpuli wngwi tangwi thwinai. A Riyang ni gana chwng bwchai maya hwnkhe totra rawi thwima chao chini hai de. Chwng jotono tini 20 bochor, 30 bochor, 35 bochor kebo oro chhatro jibon ni simi andolon khai tini desh berai kok pirma tongo. Omo khe picnic chalaimani jaga, bini bagwi takhukrok chwng thansa ma tongnai. Chwng tini Mizoram ni border o tongwi chwng nugo, Mizoram o kanmung ni simi khe bongni tongmung juda wngwi thango, borok chamung juda wngwi thango. Chwng tangwi tini oro satokjagwi tong. Agami 5 bochor Tipra Motha jokhon power o phainai, Khelacherani somosto dukan hamyarokno tokhrubwi chwng oro dui tala, tin tala shopping complex ma swnamnai. Ebong o Khelacherano hotel mangnai. Oro phai netarok oro cha kapsa nwngnani jaga chwng ma swnamnai. Mo se chini thinangni mangnani dorkar. Vote ni rok bekar jubok rok chwng sanai muchungo. 40,000 bekar ni backlog post tini klaijak rajya sorkar. Tini Manik Saha wngthung, Biplab Deb wngthung, abono rinani kuno kok saya. Tipra Motha tini chwng bwchai sao. Tipra Motha jodi power o phaikai, 40,000 backlog chini Tiprani chakri 1 bochor bisingo rwui chwng proman khainai, chwng Tiprani bagwi dol khainai. Neta rokni hai protishruti na dorkar le, kintu BJP tamo khaikha, BJP ni nangya sukya koyekta kok bo nono sanani. Hothat khlai ang ekdin TV news nai tongmani nugo, Tripura mein jahaj aayega, jahaj phainai Tripura o. Ang ma uanakha, ang Bombay o tong phaikha 8 bochor. Somudro nukha, somudro o se jahaj phaio. Tripura somudro kwrwi kichu kwrwi borok jahaj phainai. Delhi ni national news o Tripura mein jahaj aayega. Bwtwi jahaj phaikha saiman, Bangladesh ni rung kotor 50 bag cement twi phaiman se Tripura mein jahaj aaya hinwi borok rwkha. Amo wngkha BJP. Nini gore gore chakri rinani kok hai se. Mobile phone rinani kok phailiya hai se. Kintu tabukno chwng thokokjak phano chwng sisana dorkar tamo. Chwng thansa khlaiwi jodi chini haphango chini sason twi manya hwnkhe Riyang to bar to ridi. Agartala sohor gana tongnai somosto Tiprasarok nok huk phalwi ma kharnai, aro chini banchina tei kuno lama tongna khe. Bini bagwi jora tongkho tabukbo chwng thansa khlai jodi tini Suborna Kisa oro khoroksa bwrwi twtwi Suborna Kisa bo kintu agami 5 bochor bade Suborna Kisa o Kaubru hok, Kokborok hok, koibo kok sanai bo bai. Bo tak swrwng tong bai. Aina nai nai swrwng Suborna Kisa ai. Ha? Khulumkha, ito khulumkha, khulumkha, koida bare nekon. Bo swrwngnai hai se. Chakma bo Tiprasa no. Chwng kuno somoyo kok ta tisadi. Mo ani koimung je Tiprasa ebong Chakma, are Chakma to Tiprasa. ত্রিপুরায় আমরা 19,000, Darlong, Kaipeng, Molsom, Rangkhol, Chakma, Riang, Debbarma, Tripura, chwng 19ta hoda tongo. O 19 hoda miliwi chini kaisa dopha wngkha, chwng Tiprasa, Tipra dophani chwng borok. Ebong Chakmarok Tripura phai hapaikhai, Chakmao Tiprasa, আমরা সবাই Tiprasa, chwng thansa khlaise choba ma khainai. Tabuk a joraya, je ang Debbarma, ang Riang, ang Manipuri, ang Thunuk, ahai hinwi jodi chwng joto khakjak twi khe khaklai tongkhai, chini arirok chwngno teibo soson khainani sujuk mannai. Bubagrani leadership o Tipra Motha chwng united, Khedachora theke chwng tini sana muchungo chini soto soto Tiprasa takhuk tei bukhuk oro achukjak. Agami din jodi 75 seat o Tipra Motha jitikhai, Tipra Mothani bisingtwi, Greater Tipraland ni bisingtwi, Khedachora theke arombo khai somosto 75 chwng unnoyon tubui phainai hai se. Aboni bagwi chini puila sason se yaphao nango. 10,323 jonni kok bo sakha. Bwswk khairokgo bono nukha hwnkhe. Tini onoson dhormoghot khaio, kebo thwiyo, abo ke khwnaya hai se. Patal ni de borok corruption khainai rokno tikhlai saja sasti rinai, BJP ni neta montri rok se rang chawi rang kuchutwi patalo hat khabai hai se. Borok de patal ni twi sasti rinai, ekmatro patal ni ek hwnwi sasti rinai kaisano bodol tongo. Tipra Motha Party jodi khomota phaikhai, Tiprasani sorok, Tiprasani twini rang chanai rokno chekhra bai da bai bohok raphlaino chwng tikhlainai, chwng yakarya borok hai se. Bini bagwi borok kha kwrak khai jotono bwchawi agami Bidhan Sabha nirbachono Tipra Mothano joylab khainani samung tangdi. No groupism. যারা বাড়িতে বসে গ্রুপিজম করছে, যারা বাড়িতে বসে টিকিটের স্বপ্ন দেখছে, সেই সমস্ত ভাই এবং বোনেদের আমি অনুরোধ করব, ময়দানে এসে কাজ করুন। কোথায় অনিমেষ দেববর্মা যাবে, কোথায় রবীন্দ্র দেববর্মা যাবে, এই খবর না রেখে কোথায় তিপ্রা মথার প্রোগ্রাম হবে, আর প্রোগ্রাম হচ্ছে গুরুত্ব মারি। Kwbang kok ang saliya, norok bagwi maini bebosta tongna, আছে তাদের খাবারের ব্যবস্থা? Norok bagwi mai chana ang oro mo sedo phai puila hapai phuru ang sini se mai o khi thaka. Tani sai ma berma kebek ba. Abo ma khe ang mai chana musu bai. Ano waisa doctor sao khuda ni kwrwi khai. Kwrwi khe vitamin rwkha chai mani khuda phaiya. Ekdin uansuk naikha, leng chongni bazar berai nai na mala berma bahai mani a din simi ga hai khuda bari. Oro norok bahai no achugwi mayo khwijak baikha hakchalni phainai chini takhuk sok. Norok no nungma bai no chini lengmani pogo. Chwng hai khlaino joto jaga Greater Tipraland ni awai pandano bang langnai. Jotono pai phaiya hambai yaphari. Ang ani kok oro mwthak sinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk kolok wngthung. বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে।